Ang bui hai swi kwlwng buya. Jora manphuru thaisa thuisu swiwi tisai tonijakmani. Ang no kok tangmo tongmung chaya rok tongkhai takhuk rok norok no chari nadi, aboni bagwi ang nakarmung sano. Ani puilani kok tang wngkha Twipra Ama. Aro ang uansugo Twipra o chwng rajotwo khaikha hinwi Twipra Bharat no kobita no. Chini ha Twipra Ama, nwng le chini buma. Buini swlaibo naithokma bara naithok Twipra Ama. Hayungni thajak tongthokma bara tongthok Twipra Ama. Jotoni swlai kha kaham ama, nwng bai sulchana kwrwi ama. Hapung hajokor hasukpha chajak, twima twisa twi phereng yorjak. Tongthokma bara thajak. Watwi wa milik wa kolok wanda, hapung kengari tongma. Buphang laiphang, buduk kusumjak, bwswk se naithok ama. Mwsa mayung kolongya buma. Mathai mothona swi kurma sandwi hapung gereblai tongma. Hulok mwkhra lengra phura. Chibuk chindrai museleng muphuk. Bolong mwchangwi tongma. Toiching bai tayung bojorok kajak. Hunu hunu khe tamo kok chaplai hasuk pereklai. Tokphru tomsa, tokbwi tokphual, jorano mwchangrinai, atka silo topsi tortanma, maitang bangkhana rwma. Monai bengra, toksa rangini, naithokma bara o hani, hapung hatai twima twisa, jotono tongma chini. Tai thaisa, tai thaisa hwnkhe haba bacha. Hasik mwchangwi hulokni khorang twibuk mwchangwi arang. Hakang mwchangwi tomsa khorang, khaju mwchangwi surang, takhuk bukhukrok haba bacha khai, bwswk bwkha swrang. Kaisa tang kwrwng, kaisa tang rwngya, kwthalai samung tangdi. Tangna rwngyano twi dului tangdi, tangtwtwi phwrwng twidi. Mai swkang paithai pakla tangdi, pakla paithai tang batai tangdi, yasi rajakna nangdi. Bolong mwkhra hugo hapkhaiwi socha doron bai thaichungo mongkhor, darogwi malangliya. Haduk dukolok sobai lubiya, rogwi malangliya. Tongmung siniya toksa baphaiwi maitang papra sakha. Bolong mwkhra hukni rwngnani yago bato hwnkhe de. Tongmung siniya toksa wngna bo kothok sai gwnang sindi. O takhukrok, risa pakhor sodi, ritu bwchangdi khadi, kha kaisa wngwi yak baksa tangdi, bukhuk narwkna nangdi. Tai thaisa, khajani risa. O rangchak nwng tamo kaina, saka thambu manjak. Kuphur pali bo soriwi naikha, khaja phutima nukha. Kosom pali bo soriwi naikha, khaja naithokma nukha. Kwchak pali bo soriwi naikha, khaja chwnama nukha. Ibo tabuk bai kisa borokno khaja o boni phaikha. Kuphur kormo kwchak ta naidi, sori birmana naidi, khaja khulumna naidi. Khaja phuti ba tamo khainani obo nai kwrwi hinkhai, khaja naithok ba tamo khainani khorok rok kwrwi hinkhai. Khaja kormo tamo khainani dopha thap, khaja chathai, khaja kormo tamo khainani dopha thapra chakha. Naithokma bara. Tokni bisingo toksa rangini naithokma bara o hani. Nokni bisingo nuyungma tini. Bo teibo naithok hani. Bini slaibo nwng teibo naithok, sulchana kwrwi nini. Mwkhang batasa bangrong haja mokol muanwi bukung siruru yasi muya song nini. Topreng sani khitung purani, khatung purani nini. Prasa nini, prasa ani, aro tai kwrwi buini. Hache pale bo chuk talang talang, kuchuk pale bo yak lwk lwk, kuchuk sugui tak tengnai ba. Bachai tongkhlai sulai songcha twi, achuk tongkhlai jaba bera twi, naikolwi tak tengnai ba. Wakhor bisingni kuthok de kuthok, rogwi naikhe bo naithok, sogwi choi bo kothok, o rangchakni bwtang nasik naithok. Kabui tongwi bo naithok, jolijak tong bo naithok, mwnwi tongkhlai tai bono naithok. Khachukma naithok hani. Tai kaisa khai hasi raga urpani phuru Bijoy Kumar school ma tongjago ang aphuru banamani ma toi phatoi. Ang le pok maya, pokna bo naiya, thwiyasa poklangliya. Ama matai bai satokjakmano pogwi manliya bono. Babu phatoi bai satokjakmano tai de poklangsi bono. Poknani naibo pogwi manliya satokjakmani kokno. Ama bo matoi, babu bo phatoi, sabole khairok sinai. Kwthang tongphai takhuno sano kwbal koktwmarokno. Tai kaisa last o sauna tongthai sekjak. Ayangni phainai. Tongthai kwrwino tongna rima ba, tongthai sekjakna bagwi. Nokthai kwrwino, nokthai rima ba nukhung sekjakna bagwi. Machayarokno bagwi chari ba, chathai sekjakna bagwi. O takhuk bukhukrok muya chanairok, buma kaisani bwsarok. Tongthai seknairok kok chapmani khwda khnakha norok. Nokthai seknairok kok chaplaimani khwda khnakha norok. Nokni, nokthaini bagwi thwiliya salai yakai kwlangkha borok. Sengkrak bodol sikla chalai. Chango, changoli khawi da kubuk twiwi choba hwnwi nokthai narwkna bagwi. Khakrak bodol sagwnang pharok. Risa tokhano bagwi sori choba aphordi thansa kainwirok nukhung narwkna bagwi. Ta kiridi takhuk bukhukrok chini logi-o tongo mwtairok. Bubagrani mantri rogwi mwtairok phaikha chwngno palaina bagwi. Piring porai tisakjakrokno phugwi rw phaikha rutugwi bono. Orai porai wngwi tongjakno. Motha phaikha, motha khapaikha tabuk khe bono. Ani kok ta orono paikha, khulumbaikha. Juda juda school o thangwi chini chwrai bwsarok tongmani hostel rogo, para rogo thangwi awareness program rok khaikha chwrai rokno, chini borok rokno, chini society ni, chini dopha ni je burning issues rok tongo, bono twi kok rok salaikha. Abo somajo bahai khe stability tubunai, bahai khe chwng thansa khe kaham kwrwng khe tongnai. Chini dophani sikla rok tai bwrwi rok bishes khaiwi bahai khe kisa kisa income khainani lama romwi man. Amo hai juda juda subject no twi kok rok salaikha. O awareness program rok khaina thangjani, kok lam panda rok khaina thangjani. Chwng kisa kisa bisoi khub realize khaikha, abo wngkha, obo hai khe kok salaimung awareness program teibo khaina nango, borok teibo khaijakna muchungjago. Tamni hinkhe ang kaisa oro kok sana muchungo. Chwng jotono nugo, jotono saimano. Chini society ni borok rok, sadharan borok rok, jara parao tongnai rok, bibhinno political party, bono bono thangwi borokni political meeting khaio, borokni political kok sao. Sawi chini borok rok, ang tam sana bo khub onekta confused hai. Asole lam tamo kaham. Chwng jehetu non political organization, chwng kuno jagao bo kuno politics ni kok saya. Sudu chini borok rok bahai khe kaham kwrwng khe tonglai man, kisa kisa rang ajinani lama naitugwi man. Aborokno simi tei chwng kok sao. Hwnkhe borok sadharan borok rok bo kok amtwi hai kok rokno teibo sajakna muchungjago, teibo amtwi program khaijakna muchungjago. Abono karwi kwchangmani molo phaikha hwnkhe no chwng chesta khaio kisa kisa ri kutung rok baklainani. Semano bo chwng abo hai khe baklaikha, taklai bo sal kisa swkang chwng baklaikha. Chwng je phano parinai ri kutung rok pailaiwi, chini member rokni nokni ri kwcham rok thumlaiwi, boksa khlaiwi thanglaikha, thangwi bagwi laikha. Bagina thangtani nukjakha je chwng jototuku phan pari sak ayojon khai twlango. Aboni sai manna muchungnai borok, kwrwi borok teibo bango. Abo onekta sana thangkhe Sindhu tei Bindu hai. Hingkhe chwng to khaio bo hoito chwng jaha maya rok jara phainai joto phainai jotono to chwng thwgwi ri maya. Abo bisingo maya bo borok tongo. Borokni je tamoni kharma singsa khe naharmung, abono nukha hwnkhe chwng bwkha to yogo, kintu chini bo tei kono khaina kwrwi. Chwng bai abo se bisi tei ayojon khaimaya, limitation tongo chini bo. Bohrok buphang kainani, afforestation khainani bagwi chwng encourage khaiya. Tei chwng jotono saimano chini dophani majority borok, majority borok jara para bising rogo tongnai, borokni income ba livelihood onekta bolongni upor depend khai. Bolongni twi huk khainani aboni upor depend khai. Bolong kwrwi khani bagwi, buphang waphang kwrwi khani bagwi borokni lifestyle, borokni livelihood bo manatok bhabe affected, abo chwng jotono saimano, chwng jotono nugo. Chini paharni vegetable rok jebhabe available agi, abo hai tabuk available kwrwi kha, karon abo hai khe naturally je production mani abo komikha. Abono teibo chwng kok salaikha, borokno aware khaikha. Abono karwi chwng 12 o ebong madhyamik o jara remarkable result khainai rok, chini chwrai bwsa rok. Result kaham khainai to kwbangma tongo tabuk chini chwrai bwsa rok. Aboni bisingo chwng duita criteria swnamwi select khaikha. Abo wngkha bini percentage of marks board exam o plus bini family background. Karon rwna thangkha hwnkhe chini chwrairok, prochur chwrairok result kaham khaio tabuk, 80, 90% above manai kwbangma tongo. Chini aswk bo phan kwrwi joto chwrairokno chwng omo hai khe thangwi kisa kisa chubainai. Abo hai khe ekta criteria swnamwi select khaiwi chwrairokno chwng kisa kisa chuba laikha. Semano abo hai khe khorokba chwraino kisa chubajakha. Ekta token amount 5000 khe bono rwjakha, ekta letter of appreciation tei rang kisa chubajakha. Tai chwrairokbo aborokno nugwi khatung thung hwnwi. Abo haino wng mokha chubamani khoroksa chwrai. Chwng tini khub kha srangwi, kha tongthogwi house no ang saklainani muchungo. Abo haino khoroksa chini bwrwi bwsa wngkha Miss Pinky Debbarma, chwng bono tini kisa felicitate khainai. Kwrwini nokni chwrai, kwrwini nokni bwsa. Chhatro kaham, chhatri kaham, result kaham. Bini further study hoito ekta challenging situation o kwlaijak. Chwng teibo kha tongphano chukyani bagwi bono kisa misa chuba laikha, bono guide khaikha. Khaiwi bo tini GNM course complete khaikha with distinction. Hakhe ang chini dais o tongnai chini nawairokno koinai. Pinky GNM course complete khaikha with distinction, bini family background khub challenging situation o tongo. Bono jodi ekta job arrange khaini mankha hwnkhe, apatoto, abo bini pokhe bini family ni bagwi khub helpful wngnai. Hingke ang chini oro mahamanyo, chini jora narwai tongnairok, onekeno onek rokom resources tongo. Borok jodi khairogwi suitable kuno job ni bagwi arrange khaini mankha hwnkhe, bini kisa help wngnai. Chwng saimano, semano, David Murasing hwnwi khoroksa chini Tiprasa dophani bibhinno issues no twiwi bo lukuni swkango, prithibini swkango chini issues rokno bo tisai, rokno tisanani hwnwi oroni simi, agini simi bo himwi Delhi o thangkha. Chini member rok spontaneously kuno rajniti, kuno dhormo naisikyawi, kuno dhormo, kuno rajniti naisikyawi, bono spontaneously bono kisa chubanani hwnwi, bono mane bo je himwi thangmani bini dolno lamao chana nango, tongna nango, hamya chaya rok wngo. Kisa misa phano chubajak thung hwnwi chini member rok generously donate khaiwi bono chwng 28,000 bongni long march ni convenience ni bagwi chwng rohorwi mankha. Bo chini issues rokno bwswk bo tisai mankha, sabono bo sai mankha, chwng a porjalochona o thangya. Kintu chini borok khoroksa chini dophani issues no twi bo thangmani bagwi bono omo hai khe chwng chubai, chubai lai kisa. Samung teibo khaijaknai tongo chini society ni bagwi, chini borok ni bagwi. Kintu chini resources ni limitation tongo. Member rok abo hai je kuno ekta activities khainani hwnkhe, je kuno program khainani hwnkhe, chwng tei kuno upai kwrwi member ni thani no chwng pass khainai. Abo member rok group generously donate khaio. Monthly subscription nalaio chwng, 200 taka khai maso. Hingke abo hai ek ekta program khainani bagwi je rang nangmani abono bo chwng sankha hwnkhe chini member rok generously rwo. O rang rwmani bagwi no tabsa jora chwng kisa kisa chini borok ni bagwi kisa kisa service chwng khaimani tongo. Ang kha khaio agami dino bo chini member rok omo hai kheno chubanai chini dophani bagwi. Ebong agami committee no member rok miliwi nischoi guide khainai, bokti bokti program rok nakha khe chini dophani bagwi teibo chanai. Ebong tini jara narwai tongnai chini dais o manjak khainai rok. Borok bo chwngno lam phunukthung, chwngno limited resource bai bahai khe kaisa effectively chini dophani bagwi, chini society ni bagwi tei kisa kisa chwng samung khaiman, abono chwngno lam phunuk langthung borok. Hingke omo hai khe thangwi thana khlai kaham khlaiwi chwng ekota boddo, ekota boddo chini tongo. Ei ekota boddor madhyome chwng somajno bo khai mannai, deshno bo rokha khai mannai, jatino bo tisai mannai, somajno bo unnoti khai mannai. Kaje chini oikko boddor bagwi eirokom songothon, bibhinno wings o eirokom songothon. Chwng bastobo chwng tamo nuk, chwng nugo, chini Tripura joto nasiknai. Ei je Chakma, bo koijon, musti bai hajar dosek nai, boni yuri to. Borok borok manai, Benu bon, bego Buddho mondir, bon ekta sthayi ekta mililaimani, salaimani, abo tongo. Erpore tini o khoroksa Agartala khoroksa tongo. Bwswk boni songkha, doromni 15,000, 16,000. Kejuye mosjid boni tongo. Tini o Manipuri hinwi ekta somproday tongo. Boni Pratibha Mondir bhitore khe. He, borok aro malaio, salaio, he, bibhinno samajik songothon borok khailaio, he. Kaje ei songothonni dorkar tongo, takhurok, hai khe chini borok tam tongba. Chini borok to kam chini songothon, he, ekta malaiwi, salaiwi, khali apod bipodo chini ekta sahajyo subida khlainani, hamjak lainani, tongthok lainani, o jinis se chini kwrwi, chini. Kaje ei je kormochari chwng jara obsorprapto kormochari, retired person, chwng uansukha chini ekta mil lainani, salainani, obo chini dorkar tongo. Oro chwng sudu rajnitio gurutto riya, oro je kuno dol, je kuno rajniti, bibhinno moto dol, abimano dol tongmano, kintu chwng rajnitio gurutto riya. Chini motto khai, chini adorsho, chini naimung khai, chwng jatino bai kisa khai sahajyo khai mano. Hai khe bono financially, physically ba mentally bibhinno chini experience, o experience no chwng bai khe borokno rwi mano, obo se chini chinta dhara. Kaje oi rokom ekta songothon chalana hwnkhe chini rang ni dorkar tongo. Kintu o rang sara choliya, je kono songothon, je kono family ba kota, borok ni borok. Jemon bwsago jemon thwi sara choliya, thik songothon ba bibhinno songstha choliya. Kaje chwng tamo khai, maso 200, 200 kaiwi chada khai. He, ai to chada je members rok bo above 80 years old, baso 75, 80 bo tongo, ai kaje bo khe, onek somoyo chini manni meeting function, bibhinno meeting o attend khai maya. Ai khe jara collection khainai, borok bo boyosko borok ja, ahai chwng aboni bagwi bosoro dui bar se ma khai. Abo 6 mas ontor ontor, ahai khe baksa ba o 2 mas hwnkhe onek area ni thago, baksa bai selejago, emon obostha tongo, bus rok kholi tojak ang sao. Baksa ba tamo, ang khaiya ta khona. Ahai hini, ato chini member, chini ko, sabo theke, kaje, je chwng kisu ta sacrifice khe chini mono tongna dorkar. Ei sacrifice ni madhyome chwng somajno bhai kisa rwi manna. Ai aboni bagwi chini unity dorkar. O unity madhyome ei bwkha bai, hamjakma bai, bibhinno apod bipodo chwng chubachu mano, salai mano. Chwng bisi brum brum khaio, jara naki 80 above years old rok, chwng thangwi borokno boni dirgayu kamna khaio, jate baki jibon susto thangthung, susto wng thangthung. Chwng thor thok bai rio, khum kulo tong khum motha rio, ahai khe se chwng rok khlai rio. Erpore chwng chini members ni moddhe jodi kunu poribar ni kono thwijana ha, apod bo khlaikha, hwnkhe chwng aro thangwi bono khairokmani jano bo, eibhabe chini songothon chwng activities chwng khacha tongo. Ahai khe ang oro ekta thaisa jinis ang kokno muchungo, jara naki chini retired person rok, je boyos wngkha, chakri khaikha, aswk ang tei khailiya, erokom kunu khailiya, tei ekta erokom manus rok tei tongo. Ahai kaje 70, 70, 80 bosor ba neta wngkha, erokom wngwi bini. Age se jate kisa baki rest. Chini je retirement ni je rest je period. O period no chwng samung kwrwngwi, samung kwrwngwi, o kwbang, o bondho babe chwng somaj no kisa ri kwlanani. Ei rokom manosikota tei ani kisa aogarwi o kok thani saino ang songkhipto boktobyo koronang paikha, jotono paiphlaiya hamjakmung yapharwi ani boktobyo on ses kha, jotono khulumbai. Chubajaknani bagwi chwng ready thango, kintu abo sai bisi khlai chwng chubawi ma tongo, abo hai bo chwng nukjak. Boni bagwino ang tinini o jorao ang sanani muchungo, tabukbo kintu kwbangma chini borok tongo, jara retired wngjak, chini borokni bisingo kwbangma borok tabukbo tongo. Borokno ang koinani muchungo, tinini o pandani bisingtwi o mothao phai, chwng bai baksa cha phano, chaya phano, dophani kisa misa samungo chwng participate khlai rwma, abono chwng uansuk laima hwnkhe belai belai khe chwng chao. Tamoni bagwi ba chwng obo nugo, chwng jodi retire thwinai, boyos wngjak thwinai, chwng jodi nijeno kubui kubui no retire khai nakha hwnkhe, gosi nakha hwnkhe, chwng teibo retire wngwi painai. Chwng nukha, chini total chini oro member tongo tabuk jora 169. Komya kintu 169 members chwng tongo chini o hapha paijak Tiprasa Hamkrai Motha o. Kintu tangwi chwng tini aswk kom, tabuk jora chwng 50 phano chwng kari manlaiya, kaisa meeting kha khe ba jekono conference jodi chwng khlai khe phai manlaiya. Kwbangma karon tongo. Karon chwng joto sio retired wngjak, baksa himwi mano, himwi manya, besibak no borok bisna khlaijak mano tongo. Haiphano ang sana nangmani obo se, chwng jodi sakno jodi chwng ei ang retire wngkha, tamo ang kubui kubui retire wng sinai, na sinai hwnkhe chwng tamo wngnai teibo chwng choli wngwi thanai, ani kok obo se. Gari no jodi chwng chalai yogwi bono maya khlai nogo kuthuk tongwi thangkhai, a gari kudino lasting khlai. Nuknai tamnai a gari koyek mas ni pore khe bo start nai wngnai, battery thangjak wngnai. Boni bagwi ang koinani muchungo joto retire jara wngjak chini bororok. Phaidi, chwng bai phainai, join khai phaidi. Chini o hapha paijak Tiprasa Hamkrai Motha o phainai, phaidi. Abono tai details hai mane sawi, abono somoi nosto khaina nailiya tai. Chwng protek bosorono, protek poila Boisago jara bedridden tongnai rok, bono chwng phol phogola ri bor bai chwng malai laio, bahai tong, bo twi tong. Abo bo ani sai purbo bokto bokto rok bo sabaikha, ang abo tai ullekh khai thaliya. Hwnkhe chwng asole safe jara mane ungkonai rok, retired jera employees rok tabuk jera hawa paijak rok. Borok phaiya phano bwkha bai jodi support khaikha hwnkhe chwng 169 jon borokni jaga tabuk chwng 100 jon phano present tongkhamu, 100 jon kwrwi tongmani 80 jon phano present tongkhamu. Kintu borok phaimaliya, bomtwi phaimaliya, saimaya, koijon ano phone khaikha jodi bo keboni attiyo thwikha, thangna nangnai, keboni moni khaikha, bomno to consider khaina nangnai nangnai. Jai hok, chwng bomno bo hambai jano, jara phaimaya rokno. Hwnkhe chwng kisa kisa rang thumwi, kisa kisa sudu matro chini oko simi si baireni kisuba mana kwrwi, jara willingly rikha, borok rogo rang bai, chwng jeta ekta dol banda khailaikha tamo, 200 taka maso sini bo. O 200 taka no sudu chwng kunu kunu jara hai kisa kosto wngo. Karon khe borok sao masa masa phaina phaidi, are nwng jemon boyos hai, aswk no jam di nwng boyos wngkha. Masa masa 200 taka bagwi phaina di leya, chwng 6 maso bo waisa phainai. O 6 mas ni hinkhe borok bwswk 1200 rang. Hinkhe nwng bangla bai ri maya, hinkhe ang 500 taka ri, hinkhe 200 taka ri. Amtwi obostha. Jai hok, chwng ang abono jotono request khaina naio, jotono koina naio. Jate chini jara member tongnairok, borok jodi chwngno kha bai khuk bai kai yak barok kha bai, chwng taibo kaham program khaimano. Taklai chwng nijera bojo kami o thangwi chini assistant secretary man gwnang Mogon bono chwng rohorkha, bo thang saka, no, wngmano 80 90 tale. Erpore jokhon chwng saka, borok 80 90 taya, tinta dol somani 160 ta. Thik ase, chwng tai waisa 5000 rang khanglaiwi akalai chwng 160 ta pailaikha. Kintu aro thangnai bele tai se 10 ta bo short khlai thangkha. Hingke abono chwng fulfill to khaimaya no, maya phang to chini. Chwng to mane rijak nai se yakung ma bo sulai tam khaina bagwi. Chini bwkhao kosto wngo, fulfill khaimaya, hawa khaina kisu kwrwi. Hingke joto.